Iti panagtultuloy ti kangruna na damag, posible masuspindir ti dokumento ti upat a units ti bus ti kadakkelan na terminal iti Baguio City Kalpasan nagsinagid ti 2 a units da kabayatan ti panagbiyahe da iti Marcos Highway sa Tuba, Benguet. Anang itunda iti panakatumba ti maysa ken panakatay ti maysa a pasahero. Ada update ni Jezreel Kate Lapizar. Kalpasan ti bus road crash incident iti pasat ti Marcos Highway ije Kaukalan, Taloy Sur, Tuba, Benguet idi Sabado, dagos ang nangipaulog ti LTFRB Central Office ti show cause order iti bus company. Manarimaan met ti panangtingiting ti LTFRB Cordillera iti bilang ken kalawa ti operasyon a masuspende iti kompanya ti bus. Nasuspende metten ti lisensya ti driver ken isingsingasing da amawaswas ti lisensya daytoy. Depende kasi yung sa mangyaring investigasyon kung yung sa isang case number, kung 4 yung unit na nandun, baka yung isang case number ang masuspend kasi hindi naman pwede na isuspend mo lahat yun, hindi na apektado yung mga commuting public ng Victory Liner. Impasigurado mo ti ahensya asaan a binaybay anti-bus company dagiti pasahero an itaray iti pagagasan. Makiko-koordinar ti kompanya iti ahensya kan dagiti pasyente tapno maipaayan dagitoy ti danyos, pakairamanan ti food provisions, 100,000 pesos a medical expense tunggal pasyente ken manamnama a maipaayan dagitoy iti settlement. Posible a human error ti rason ti napasama ka insidente ken mairuurayan ti panakaipila dagiti kaso. They should always be responsible, yung mga company. But anyway, it's always been yung pagka tinitingnan namin ngayon is it redounds doon sa mga personnel. Siyempre, lahat naman ng mga kanyan, may mga personnel na tatamad-tamad o ano, kaya naapektuhan yung buong kumpanya. Maibasar iti inisyal a report ti pulisya, paturong ti bus ije La Union, idi madanon dati sharp curve ije Marcos Highway, maatap anaadaan daytoy ti mechanical defect, na side sweep na ti pauli a bus, ken nasagid ti addaan ti sangwanan nga SUV. Naidung parte bus iti concrete parapet, ken ije metten anatumba daytoy. 7 ket 7 a pasyente tinaitaray iti Baguio General Hospital, 10 ket 6 ije La Union Medical Center, ken 2 ije Benguet General Hospital. Kinunamat ti Tuba MDRRMO asaan adaytoy ti kaunaan a daras nga adda tinapasamak nga insidente iti lugar. May mga record na din on the past na may vehicular accident like yun nga, may nahulog na bus, may mga loose brake na truck, may mga karambola na din. May mga signages naman pero kung tutusin dito pa sa taas nakalagay na yung mga signages. Iti agdama at dalaengen tinabatbati as nga 10 ket 2 nga agpatpataming iti pagagasan. Bayat ana ilista ti may sa apimusay iti insidente a residente iti La Trinidad, Benguet. Iti mat enruar nga statement ti bus company, kinunada ang makipagrekriknada iti napasama nga insidente, ken makiladladingit da iti pamilya ti pimusay. Inkarida met ang mangipaayda iti umdas ken umno atulong ken suporta kadagiti apektado. Innayon dapay adagos daan nangisayangkat ti comprehensive internal investigation ken makitintinulong da kadagiti masaknan iti investigasyon dagitoy. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.